Ньургуһун кыргыттара Былыыр-былыр Саха сирин үрдүнэн аатырбыт баай Ньургуһун диэн киһи олорбута эбитэ үһү. Кини сирэ-дойдута, сылгыта, сүөһүтэ, баайа-дуола дьиэтэ-уота, дьоно-сэргэтэ, дьиэ кэргэнэ сир анныгар салаллан олорбуттар. Баай Ньургуһун үс кэрэчээн кыргыттардаах эбит Аҕалара бу төрөппүт оҕолорун кимнээҕэр да туохтааҕар да олус күүскэ таптыыра Кыргыттар көрүөхтэн кэрэлэр, өйдөөхтөн өйдөөхтөр, сытыылар-хотуулар, ханнык да үлэттэн иҥнэн толлон турбаттар эбит. Кинилэр сахалыы баай барыллаах былаачыйаны кэтэллэрин олус диэн сөбүлүүллэр, улахан кыыс киэнэ кыһыллыҥы күөх өҥнөөх, орто кыыс киэнэ араҕас уонна кыра кыыс киэнэ маҥан өҥнөөх эбиттэр. Балтылыылар үүнээйини хамсыыр Балтылыылар үүнээйини хамсыыр харамайы наһаа таптыыллар, кутуйахтар кыргыттарга сир үрдүгэр сып-сырдык, сып-сылаастык тыгар күн диэн баарын өрүү кэпсииллэрэ. Ньургуһун кыргыттара күннү көрүөхтэрин туохтааҕар да ордук баҕараллара ити ыра санааларын үрүҥ ойуун билэр уонна көмөлөһөргө сананар. Кинилэр көрсүһэллэр, ойуун этэр: «Эһиги аҕалааттар аҕаҕыт Ньургуһун сыл аайы ыам ыйыгар Хотугу муораҕа барарын бэркэ билээҕит, ити кэмҥэ олох аҕыйах күннэргэ мин эһигини чээчиктэргэ кубулутан сир үрдүгэр үүннэриэм, дьэ онно эһиги көрүөххүт, күн хайдах курдук кэрэтин Аҕаҕытыгар эппэтэххитинэ күүкүнү кытта сыл аайы көрсүөххүт. Кыргыттар сөбүлэһэллэр, онтон ылата саас аайы маҥнайгынан тылла онтон ылата саас аайы маҥнайгынан тыллан дьону сөхтөрөр дьикти кэрэ нарын чээчик баар буолбута үһү. Үс араас өҥнөөх ньургуһуннар биир кырдалга үүммүттэрин түбэһэн түһэн көрдөххүтүнэ үс кэрчээн кэрэчээн балтылыы кыргыттар үүммүттэр диэн бэлиэтииллэр.